chcę powiedzieć tak szczerze, osobiście, no prowadzę tyle tych imprez różnych w skali całego roku, przez wiele lat, to jest nie do zliczenia, ale muszę podkreślić, że osobiście, że konkurs rodnej mowy, a więc ten, który dzisiaj po raz kolejny, czwarty już będziemy organizować w naszym terenie, ja osobiście przeżywam najbardziej. Cieszę się do tego konkursu najbardziej. Chyba dlatego, że właśnie ten konkurs polega na tym, że chcemy pielęgnować nasz język tatków, a więc dziadków. On gdzieś tutaj właśnie tym językiem, teraz coraz mniej, ale mimo wszystko nasz konkurs polega na tym, ażeby ten język pielęgnować, ażeby również popularyzować coraz szerszą literaturę kaszubską. A więc z jednej strony, mówiąc o języku kaszubskim, mówimy o naszej literaturze, a więc zachęcamy do czytania tej już bogatej literatury kaszubskiej, a z drugiej strony oczywiście o tym naszym życiu codziennym, a więc żebyśmy posługiwali się tym językiem po prostu w mowie na co dzień z naszymi tutaj rodzicami, przyjaciółmi itd. Witam serdecznie wszystkich uczestników. Dzisiaj bierze udział 30. Witam serdecznie wszystkich nauczycieli, a także rodziców. Widzę. Konkurs jest organizowany przez Ośrodek Kultury, Sportu i Turystyki Gminy Puc. A skoro mamy o konkursie, no to są jurorzy. Chciałbym ich teraz przedstawić. Przewodniczącym komisji pan Józef Roszman. Kobieta Gęc. Dzisiaj jest rozgrywany konkurs w 5 kategoriach wiekowych. Wszyscy, z wyjątkiem jednej kategorii, wykonują 2 utwory. Jeden poezję i prozę, w całości fragment. Natomiast najmłodsi, którzy wystąpią za chwilę, klasa 0 i przedszkole, to tylko jeden wiersz zaprezentuje nam się. I jako pierwsze było losowanie i na podstawie tego losowania po prostu jest kolejność występów. Jako pierwsi będą prezentować się recytatorzy ze Starzyna. Pierwsza będzie to Oliwia Jelewicka, która powie nam wiersz Alojzego Nagla Spiew Ptyśków. Nagel Spiew Ptyśków. Rosła stry Kreśka, na niej gwizdel skór. Żyże sedza Meśka, płydze sedze tuz. I tuż błydze Meśka wyże, chce legwizdać jak ty gwizdę. To nie idzie, to nie idzie, jeula Meśka cechłe piściec. Nim łydec wyso kanark, w lewce zaśpiewę skłe wróg. To jest piewok, rzekł ty wróg, to jest piewok, rzekł ty stark, to je lepiej, rzekła meś, tuz i meś, zamklę pesk. Starzy, no, która powinna być wiersz Alojzego Nagla, Künz Wadzyn. Przygotuje się Agata Arola. Alojzy Nagel, Künz Wadzeni. Bela mucha rzekła z buchą, jak wielkie pani. Młeje sum z cany, no to pszczola. Młeje sum z cany i stodola. Wsiedkłeje młeje, rzekł gzyl. Wsiedkłeje młeje, rzekł smil. I te cmilu, i te gzyl.
Szejby nie chla. Chla tusa, tusa tepa. Tus zgłęża ją wac. Punci skórze se rzekę. Tusa. Tusa je wszystko. Scanę, stodola i heci. To były przedstawicielki starzynek, których do występu przygotowała pani Maria Ritz. A teraz kolej na przedstawicieli żyli strzeba. Pierwsza z nich to Agata Rora, która powie nam wiersz Aluzego Nagla w Śpłynie. Przygotuje się Olivia Kronikowska. Do występu przygotowała pani Elżbieta Cendla-Lanek. Szkłele. Widzę moli krok, do szkoły pierwszy los. Co tam gdzie, jak tam wie, cię tam dobrze, cię tam źle, cię tam mają grebi szlik. Pitołem zawsze cyk, cyk, rzekła jego męka tej. Nie iść chcę sam synku mi, bij do szkoły, kutko biej, nie mdzę tobie szkole lecho. Nędzy szkólnych w jedno smechu, chudził będę łez mylat. Szkoda, że stąd wedejść czas. Jestem sam ten wielki knop, czej tam szedł, ostatni głos. Teraz kolejna przedstawicielka Żelistrzewa, mieszkanka, również Żelistrzewa, Oliwia Klapikowska, która powie nam wierszyk Jaromir Klapity. Klama. Mama, jak na fiksie zrobił klama, płacze i przeproszą mnie. Nie wyjrzał sam jak nace, a więc bierze czwórny klacę. Leno strzesał jedno z nimi, klamę, co jest zły ucinkły. Ty mnie możesz płacić. Do występu przygotowała pani Katarzyna Białkowska. Alois Nagel, spiew tyśków. Rosła z tyry kreśka, na niej gwizdu skurc. W dziurze sedza meśka, w błydze sedzę tuś. I tuś błydzy meśka w dziurze. Chcę gwizdać, jak pty gwizdę. To nie jedzę. To nie jedzę, jała meś cechłę piszcząc. W nim łede z wysoka nark, w lewce zaspiewy skłe w rynk. To jest piewyk, rzek tej stark. To jest piewyk, rzek tej brunk. To i lepi, rzekla meś. Tuś i meś zamklę pesk. Ze slowsza sechte, kuń baran skrzeć. Pas też bedlo na lunce i wieselo grun na skrzepcach. Przesiedł kuń i baran i zaciele sochwalec. Kuń rzekł, ta snyzierna muzyka wychodzi z mojego łegłena, bo to ten lądzik tak wesoło gry. Nim rzecie baran, ta muzyka wychodzi z mojej flaci, błędę strena graje i tak łęso przegadliwale. W nim pastur polodził z ksiepce i siedł na wróce z bedlo. Przesiedł knyp, co nie rozmył grac i zaciął tak pitolec na skrzepcach, że kuń i baran po łce kale. Tej rzekł kuń do barana, wejle bracina, to nie mój łegłen, ani twoja flaka, lena z pasterz tak wesoło graje. Papuga tak słowa. Przygotuje się teraz Adrian Nabułczak, a recytuje Agata Kresna z Warszawy. Janusz ma mężczy, ja skuleczkę. Jaskuleczka, czy jaskulka ładna zleci, w cepi kraje, świata
się wsiądę, jaskół dost na zyma budzę. Jak jaskulka na zód wrócę, czyj ta piersi lub się luty, nie ma stogu. Pusto w sklepach, pusto w spiszach, pusto w miechach. Łebić jaskuloćkę drogę, czemu z dalek lecisz droga? Czyj maltechły, jedostat, wrócisz, jak się ciły brak. Za natera glosa idę, ze mną we mnie wilgu bida. Nenka roda, lipi wi, cidę i co, każdy. Ze slowy ziosychte, papyga i slowy. Papyga łycek lasknęci i ciela jak sadze spiewno slowik. Spiewać co ty potrafisz, rzekła papyga. Jak slowy o łycek, ale na tym tyś tu jeszcze kasa płynci. A coś te środki potrafisz? Spytul są niesmiało słowik papuci. Jutyś młega spiewac, zaczas uchwalec papuga. A tyś rozmija gadać jak człowiek, skakać i wiele się wysfrazać komadejów. Tebe lernia mnie widzieć wkrótce, jule młega spiewac, rzekł stateczną słowik. Ale w tym jutyś się mistra. Jest rzeźdżon, ledze, a kwietk. Wielki kwietk z rozsnym głosem. W lesie ten błędzin dalek, dalek płynna. My prześle chcę wyrwać, wielki kwietku malinci, nie smysł z nas. Kwietk są zaraciel głosną i rzekł. Bietaj się do dom, i mu tu wieczór z depą łzewą. I jezioro na mnie strzyże chlebie, ciasta co przestrza na bielą drogę. I tak co cesza, że nikt ją nie idzę. Czemu wam nie chcę tam lewać? Zrobię lewa na co? Widzisz, kwietku, rzekł ledwo. Te co bez nas łebędzisz, ale my bezcennie. I tak wyrwali kwietk, ten zrąci ledwo. Nie mogę bez niego się. Alois nagle z kłątka je znik. Westale ju jesenny wiatr. Prześle pierwszy mroz. Nęka roda ze swojego do domu. Widzę bluna ma strzana zemia i rzekła do swojej płetroczecy sen. Łesk mi pióra odbił i przerechtu baru, baru wielką zachlasł. Żeby jest najcim przekryt zemia, żeby spłyża i trywy tam nie pływy miażdżą. Zgnili zema wcale są nie płyje spiewa, a cię zachlastnica i bela zrobiony, zena sama solegla pod nią i haśka. Tełe jeju zawiele, tełe jeju płyje krywdy zawiele, rzekła roda do łetroczece. Ze wszystkich nurtów wyskoczyła baro, baro wielki sniemnik. W zielonych łebryczeńkach kłyli ich belo, ja nie wiem, bo zema tyś ich nie zdążyła płyry chływać. Krysnięta kłódko wyskoczyły do zemy i rozpryli zachlasnica. Co spryty zachlasnice plecy lepióra na zemia i przekryle i wielki dzyl płet tuntka na mumę. Jest me dzyci z chłajni syle i od dyska jest mema. Me, jak widno przydowejle, po kasiepsku gydyme. Nas tak doma słysko wróci, nasi starcy mem ostatka. Szkuli dziś do łyzmy rycią, spadko idzy na marytka. Błemy rodną młebać ci ma, co jedną odstawą dymy. Jaki dozrzec my wiemy.
Poezja Aleksegona dla Janków. Trech? Janków dwóch, jo? Dwóch, bo to tutaj troszkę nie psuje. Proza księdza Bernarda Sykty, jak szkólny na grzebach zabrał. Przygotuj się. Zaprezentuje nam poezję Jerzego Stachurskiego Bójka Łebłecenie oraz prozę Aleksegona dla Nylepi Doma. Do występu przygotowała pani Maria Drafs. Przygotuje się Wiktoria Skrzypkowska, a recytuje Zuzanna Derz. Jerzy Stachurski, Bójka Łebłecenie. Ten, kto nutę dobrze zny, ten są rzec im rada dusz. Rys błotkich błotych ziazła, pięć i naszych ser. I zacząć łodycy pylnie, a żaba nie jest nie. Zdrze, jak i farbujący, jak peśni wizy zeń. Nie mogę cię zaspiewać, zakreśla żyć cel. I co je robić, łodycy serce my? I co je robić, czyj żaba spiewy? La la, sol, sol, la la, sol, sol, pa. Tery głodzy z żabą przez nocy idą w łest. Były na tak mu rzecie, gdy stary świeci gwiazd. Zdrze drewno nie są z lody, mózg gwiazdów strzecznie widz. I bez trzydy ci bił, racinę z tobą tyć. I co je robić? Rys, z płotka głodzy z żaba, na chęci nosi w se. To było może wczoraj, a może w moim snie. I to jeszcze znów powiem, to nie jest zwykła rzecz. Zorzawa nas ze skrzydła, łodlecy łodna spryć. I co je robić? Łodzy serce my, czyj żaba spiewy. La sol, la sol, la sol, la. Alojzy nadrzem, my lepiej doma. Wreszcie my jesmy na mylu, rzekł stolem. Chlochu zrzut pod sobą wildzi gad, a w nim ból płomieniów. Weź ich myślę największy dębę na kaszebach. Wytętali balodemu jak piacisz kuzni. Przed serce tam są kłosnie wele i pyta za baladzinną, że kaszeba nic z temu nie rozbił. Stolem zawiózł chlopa nad jezoro i syc z nim wildzi czoru. Zere jadra i lobile nebe. Lobile cale tinci do pylnia i nic nie z lobile. Głopsze pylnie, stolem zaprowadził chlopa w las i kyzył jemu szekać z grzebów. Drzewiata w tym lese belabara zmetlali, nie byle tak zielony jak pylnali. Chlop szukł cali głopsze pylnie grzebów i nic nie dalił, nawet kani żydni łopotusa. Tery stolem zaprowadził młode gardu i kyzył mu brać jasny rytno i kyzył mu ciebie błodzin wanożyć. I tere to nic nie robi, i moje odlecienie je baro potrzebny, i chcę jak my chyć ci dudą, rzekł chlop. Stolem znowu wsadził błyna lewą, wirdził od zimną od ducha i zawiesł do kaszepści szpańcami. Czy chlop był doma, tej uklęknął na swoim polu i wbiegło baro odbiegło kłoś kulzenia. Rozplakł się, a rzekł, nie ma to jak doma. Wielicy są nie istnieć, że musi niewygodno mieszkać na pustkach.
skrzypkowską Gnieżdżewo, która powie nam wiersz Ewy Warmowskiej Balna z letrami oraz prozę Aloyzego Nagle Amfabet. Przygotuję się. Ewa Warmowska Balna z letrama, jedzie Balna ciężko kuchu, ci skwarbiny w cygnie wprzód, wnika szepce letry jadą i wzerają co je luz, a dla wiązką w cigwę wiju swe chły wdeć się nie dba. I swój stryk przez wiatr chroni, włosa nie chce zmienić w e. Wuj łote siwer mają, dziś stryk ci z lewej strony, w prawi nurcą przesuwają, plus uzdraszka cecho sedzi, bo jak kto my będzie dał, tym bezpiek, a nie strach. Jawne letry na plec wiedzą, na szkole lewy snyżni wiedzy, ci do swe wezmą, ba na rejnie w dół. A w wagonach letrów wszyscy, wszystko chwatko wie, bo jest wiele liści zytków, znać się barowce. Alojzy nagle alfabet, w lesie na ziemi leża, błyka to smalici wiedzę. Smutnie naś kawę, jeśli są kwietewka, niech nas nie łasze, neje, wszyscy nas depcą, nie kłopę nas, gdy niczego nie nadybimy. My w zeliku biedna steleśka, łyk zemni weźmie dydym i spali w piecku, żeby je ceblo belo. Do ziele płyty szyją, jest osterka. Ty wcale nie wiesz, co ja wymyśla, my na łaciamy lezę czytać. A coś tu da cichu, ci, co ci płyniem, tym gdzieś ty i a. Jeśli też kto z nas też między ty i a, czyli my staniemy w lidze kłysy, te ledy z ciekawości będą na nas wzerać i mną łelać. Ta-ta, ta-ta, czyli do nas dołączy jeszcze ly i o, czyli ledy mną łelać. Ta, lato, lato. Lato mam. Teraz się zaprezentuje przedstawicielka Szkoły Głosowej z Leśniewa, która powie nam poezję Ewy Warmowskiej Jiwer z kurtką, Dani Mariowicz. Do występu przygotowała pani Maria Drac. Przygotuje się Roxana Osiecki. Jiwer Warmowski, Jiwer z kurtką. My małe pacle, moja kurtka choruje, brzuszkiem błeli grówka tiś, tak młecko klacie, kłe musi. My ma pupkę, kłe mójka, na klin dziecko serca. Zaspiwa kłe libionkę, usnala córeczka. Łybka ją nie klacie, bluz kłe hunu my ma, znaje ciali taci i bierze smuezy, ścite śni. My ma po próbce, my ma na wszedkłę radę my, my ma po próbce wszedkłę wit. Rąk drzeżdżąk, pitanie marnąć. Jak wabita, muli dzece, baro lubią, sawcy, kłece swoje starcy wpitać. Takuje też marionka, co ma 5 lat. Dzewcątkłe memi, a tatkowi za dowódy są te pitanie. A ticer plemi na nie łatwo witają. Mema, czemu łatwo może jest lony, pita sama Jolka. Misę ludu, że aniołci, co w brunach mieszkają, chce co, czej widzą, jak kto je niegrzecni, wtedy placą. Slony łzy im zlecą, trzecią, e kroplama deszczu do młodzie spływają. Timu łeda młodzie jest lony, odpływ powiada mene. Tutaj przy okazji powiedzieć, że język kaszubski ma podobno 72 czy 6 teraz, bo ja się uczyłem 2 dialekty, a więc różności. I chodzi o to, ażeby móc zachować te różności, te nasze prawdziwe. Ale żeby to wszystko połączyć, no ktoś musiał stworzyć język literacki. I teraz właśnie miejmy tą świadomość, że zwykle młodzi
prezentują te utwory literackie, ale tak troszkę to odbiega od naszego autentycznej Kaszubszczyzny z tej ziemi puckiej, która również ma kilka dialektów. Także to jest istna mozaika, język kaszubski to istna mozaika, ale to jest fenomen. Niektórzy z zewnątrz właśnie zakładają, chyba nie ma żaden region, żadna kultura regionalna, chyba nie ma tyle różności, co my Kaszubi. I to jest piękne. I to trzeba pielęgnować. I między innymi to taki konkurs jak ten jest okazją do tego, żeby o tym mówić. No i tak jakość literacji nasi napisali. Szkoła Podstawowa Leśniewo, która zaprezentuje nam wiersz Ewy Warmowskiej Czarę, uważajcie, oraz prozę Romana Drzeżdżona To rynek. Słońcowy lze drzewięto. Proszę. Losy nie łycie syn, sycinka podnoty i łycie pyn. My ma jej zagrodzi się kwyty. Kto to je, gdzie łęta moja córeczka? Jak to możliwe, że ktoś sam płynie? Jene, jene, co ty rędze? Nie dyrować ligłe, wyty, zaprawdę widać. Weszły lety, rosy łycie syny, sycienka dzielki, wyblaty wynik. Jak tery w przedzielk, przez czasami śmiech, rozjaśnił już twarz. My na tej ziemi, tere poznaje swe dziecko, to do mnie moja kochana córeczka. Rąk dziewczyn, śmiecowe lizy drzewiutki, my na jumeś. Że dziewięta z dziwnym smutkiem. Mariolka sysała pyt, co dla mnie była znaka, że zarówka i córeczka że zadawała tysiąc pytań. Jak leży tu smutny, ty płacze. Czy dziewięta też wtedy płaczą? Nie coś jak już chcę to rzec. Mema prawie pracowała temu, nie miała za wiele czasu, by Mariolce odpowiedzieć. Wiesz, by se częce dziura wypolała, a ty co? Sama nie wiesz, zrobimy tak. Lub wieczór przed spadkiem, jutrze wszystko wydolmaczują. A teraz zaprezentuje się przedstawiciele Szkoły Podstawowej z Werbini. Pierwsza z nich to Amelia Rąbce. Jan Piepka łecze, dwa mele kawałci nieba i łed błysk jest łyk. Te łeczka są skradle skuć, łeb dwie czuł. Czego ich nie jak w kul leci ptych. Tej promień ich bierze, zgubiony bez. Te łeczka są wielkie, jak kwiat. I przez nie łekrynie cali spiat. Mrówka i skłęcz, jeży sam. Przeszedł w zemię dąbrowiska skłęcz. Prosi mrówka łebeżna jest, pite łemrówka. Nie myszty prawie ju nic do jedzeni, ni mróweczkłe. Jest to ja tak przed tobą, jak ty mnie tu widzisz. Je nic nie my, a cieś ty robi w lece, pite łemrówka. Kłe je zbierala i gromadzela, dzień i noc. Bez łatwo cichło jedno, co by mnie w zemię nie brakowało. A je w lece derg spiewek, gede we grodniani skłeczk. Noczej te skłeczku, łebcale lato spiewek, te tere w zemię, gdzież muszę tancować. Łebrowiska do grobiska, płek rozbier. Wolę kryć, wolę lecę. Mema, znowu kryć i dobrze.
Dobry, tak, masz. Cemu lecisz? Cemu lecisz, przed skrą?
Cycę, ptuszku, umyślę, będziesz tobie wszystko domy. Muli, ptuszku, tłustuń, że leciał dalek świata końce, bo tu przyjdzie mroźny czas, a tam świeci złote słońce. Ona woła, przedcisz nas, zdziną lody, zdziną śniegi, zakwitnie na łące kwiat. Wtedy wrócę baję do domu, tak jak było z dumnych lat. Grzenia i szantowiesz, była i późno jest, spływa do wszystko z biur. Mysza w zele, spływa do chce, żeby tam mój górno żyto zerknąć. Na drzewiecu siedzą na sobie biały szantowiesz i sam jestem sum do ses. Co jutrem dają, co jutrem dają, czuj to chce. Kaszek wdychał w szpiku i rzekł, nie iflaj są w szantopierzu, nie zrobię, że ty nie nigdy brakował mi żadnej judy. Grzenia wziął go do jednej chęci. Chce szantopierz na słomione braku przepłomnie, kaszkował całą zęb. Od tych czasów wszyscy szantopierze grzenie kaszkają. I teraz prezentujemy uczestników w kategorii klas 4-6. I zgodnie z losowaniem wyszło tak, że jako pierwszy będzie występował Kamil Lesner z Warzewo, który powie nam poezję Jana Drzeżdżona Przeszle do mnie oraz prozę z Aleksandra Labudy Dobry parok. Jan Drzeżdżon, prześle do mnie. Prześle do mnie rys dwa bieli kylmy. Ceś na pływi ta dresie dwa. Dum wama spiece na drogach. Niech są pylodliwo na tej drodze bieli. Prześle do mnie rys młebe ci zzieta. Ceś ma bela tętliwe w adresie dwa. Dum wama mojej nowi buty. Na tak ligy wiele droga piaszczesna. Prześlę do mnie rys twoje za nas gladą. Chceś ma spać tak ligły, przyjaciele mój. Dum wama mojej łecie, na samo głębocie dno. Żeby wam ja co ładnie na pamiętka. Prześlę do mnie rys dwie gwiazdy z nieba. Żeby jest nim osiedł w ta drogę wysoką. Zelne mi pod pazycha, a te myślę. A w kul ledzę dzwonile, dzwonile, złe na mam. Aleksander Labuda, Głociow Mack Gedy, dobry parok. Przódę delo wyrachowie sytme zacnych biłów. Łeku ma wielodziłe pańściłe dobre. Każdy z tych birów trzymał so parokka. Kul tętków sliżył józk, a ten robił jed espyl. Nie lazel wersji jak insi, nie pil, nie gryl w kyrte. Nie ty co przyganiesz do roboty. Nie pes chwebel, lejeno robił to, co mu kazali. Bel body najbelniejszym z tych sytmy parokków we wse. Przefliśny kur rzekła tyndeczka do parokka. Widzisz serc błędzie. Tyle co zjedzę ten pokrzyżnik, a podpylnik weźmie ze sobą. Te ją nie daru z nim biegać jaś na ludzi. Józk zjedł pokrzyżnik, a zarę podpylnik. Daj co mi zarę pylnie. Ty nie brakuje z nim ich tchłedzec. Tyndeczka mu dala pylnie, a parobk zjedł. Daj co mi iść pod wieczórk. Zjedł pod wieczórk, a rzekł. Daj co mi zarę wiecie żar. Ty nie darmo nic jest bez cały dzień, deset. Tyndeczka mu dala wieczerza, a porobki ja też zjedł, a rzekł. Dobry porobki, jedzę po wieczerze spac i siedź na siopa spac. Tewej nie wiedno musisz dobrym zwać porobka, co po wieczerze idę spac. Chcemy lesa zaziec. A teraz zaprezentuje się Paulina Windzik. Również z Warzewo, która nam zarysuje poezję Lucyny Sorn, Moja Izba oraz prozę
Schwenning, sprosa Kłębi-Lewe i Anna Drzeszczowa. Do występu generałowska. Teraz przygotuje się Magdalena Rigga, a recytuje Paulina Jędzik-Swarzyna. Lucyna Sorn, moja jezba. Moja jezba to moja chęć. W mojej jezbie libia bec. Je tam stół, e kniśku w mnie. Je też luśku, e szafę dwie. A na scanie, w znaki ramie, syn pan Jezus w zewnu mnie. Co dzień rano, witu me sam jak dresi, co se razy mają. Raza jemu w ryśtek, pylnie, raza jedziemy do szkole, raza bala grajmy, raza moja sestra bawimy. I nigdy moje odrecha nie mu dost, nawet kaciedę jeju noc. Jest płekuj na jeda spac, łodnie bandze, filo bac. Jan grzeżdżą, kulbie lawe, reink, prozę. Moje malinci spływy. Te na tych swoich drobnych nogach jedyś kły mnie, a nic nie gdyś. Rzecie mnie z pogrunku, jest me zbrodzoni, młodzie mnie dawno na nigdzie list. Nikt do nas nie gdy, my tak sami sobie widzimy. Je nic, tobie nic. Jutak z drzad na twojej skrzydla, jest umyśla. Jakoś będę mój bratowie urosyć, ale te są pewno teła miłość. Zoba, ty też nie byś zawiódziła. Ten, żeby zobnąć sobie jacie zyrno. Zmieni szkłe, skleni sam w twoich płeciach. Jak tebe by były w rywdze, wiódzi jacie czarownik. Leteje bluz, mój wymyślony przyjaciel. Bo tak jak je, tak nie unikuję. Dlatego ja sobie wymyślił, da ci łez krzydlatły przyjaciela dla mnie. I tak jest w całosce lepiej. Teraz kolejna przedstawicieli Szkoły Podstawowej Języków Leśnych. Pierwsza z nich, Magdalena Rigga, zaprezentuje poezję Lucyny Sorn, również pod tytułem Las oraz prozę Alexego Budzisz, Król e Pyk. Do występu przygotowała pani Maria Ralemikę, recytuje Magdalena Rigga. Leśnych. Lucyna Sorn, Las. Głębi czasu, Jujka Las. To je ta ci snuży plac, tam mój zem, jaś po ciebie dziw, nęka roda, że ci gnoci. Płet serinku, w mietek lestach, w spadłych iglach i wieterkach, ziaba z jezia, heć budeje, i robi co mrówka dzieje. Able sesne, dobry juda, smaczni grzebe, i jak wyda, wrzoski lewi, wzir na cer. Mech z nokluniu i pancacem. Weź na beźli, byś norozcą, miodni malene, zły z tym jałowca. Zek i lesą przechadają, na gajebi z nedarek zirają. A na klima piodzi drzewięta, tleną z wiatra niby łekręta. Ptuci na kłycer są lecale, brzuści i dębę peśno trońcowale. Krajemni i snuży je las. Letni i zemłowi czas, a nęka roda mileje, ciel w siedku jak zgłębę dzieje. Aleksandr, Alojzy, budzisz? Król a król. Jednego dnia zajechał król przed kuźnią, by że pomagaj mistrze. Król nie wielki, ale zasadny, zerknął swoją kapucę. Pun był za plac królewski most. Spiszą do króla w sercu skórzanym, melkam w ręce na korkach. Królderno, mój łedzier z głowie płytkowa, zrób dredzi, lepsi. Nowy, ale mycną, a twierdzą, a podbił. Kływy był najlepsi, w stole żelazowe król. Płytkowe me cieści, a chcę płytkuć król. Daj sam, wzór płytkowy skleścił pyłce, a zdziurnił jak witkę wierzbyną. Rzucił te szczeci kływalowi przed nogi. Twoje płytkowe nie są nic gwór, zrób dredzi, lepsi. Król zrobił dredzi, podbił, przekrył. Król płytę mu twierdzi tak.
zmarł. Mister Gulpsur skliszczył szczypkama, a zgniótł go jak papę. Rzucił też skropę na kowadlo. Moje płytkowe są dechter i wurt, jak wasi królewskie mosty tały. Tak e król swiły majstra na łzy. Proszę kolejną przedstawicielkę Leśniewa, Wiktoria Lemkę, która zaprezentuje nam poezję Jana Drzeżdżona Przeszle do mnie oraz prozę Aleksandra Labudy. Język dla Oskar Licał recytuje Wiktoria Lemkę. Jan Drzeżdżon, przeszle do mnie. Przeszle do mnie rystwa Julikulny. Cześć wam płewita, dresie. Dum wama świce na drogę, niech są polu mygłe na tej drodze biuli. Prześle do mnie rys młodrości zzieta, gdyż wabela tak gliwe w adresie dwa. Dum wama mojej nowe buty, na tą drugą biulą drogą piuszczestę. Prześle do mnie rys dwa jezora z gladą, gdyż wabela tak gliwe przyjaciele mojej. Dum wama mojej mycie, na samo glamboci dno, ziebę wam ja cały dzień na pamięć. Przeszle do mnie rys dwie gwiazdy z nieba, żeby już z nimi się tą drogą wysoką, zale mnie pod pazecha, a te myślę, a w kule ze złe mile, złe mile, złe mile, złe. Aleksander Labuda, język Ciekwara. Smęt przesłuch do mnie, na płytu są trzy szkły. Ludzie go grifelka z zawóciewa, cynci go piórką z klaksowa i łysego rechupkę z klepkę. Życie na mamacku, niech tak prowdzę mu próbę, jeżeli ka siebie mają język Ciekwara. Kto tej jest rzeka i wywalił ją swój język płytę, jak ledech ślo. Co za pyszny i widzany język, gdy wiesz sam kufel. A taci język chcą nazywać gwarą? Rzekł piórko. Język jak siepla, to wiecie jazor jak język, zamroczył lesi rekin. A jak ta gwara bez? A jak ta gwara bez dzi? A coś bateru weti myśli? A coś bateru weti myśli, ta? Kumę, łyce w gąbie, na jawie, uzdzielę się muźdych belny język. A jedyś dziesty, nie łebły żony ani piszczkiem, ani burdówką, ani nieziudną gwarą. My też umy każdy swój, a kreszcie każdy kasieba ma swój język. Ale też tej mu gwarą w pesku, bo taci są sikły tak kędy z dalek. Łezie na kurpiach, albo na góra lesnie. A jak ta gwara westrzy, to święty pańscy wiedzą, może jest to coś wodna gwizdlałego języka, albo języka rozszczepionego na końcu jak później, albo wyżytego jak uziabę, albo diubi wiedzą, chcemy lesy zarzec. Recytatorzy z Weblii. Oskar Licał, poezja Jana Schutterberga Na zgniłota oraz proza, to będzie ze słownika Bernarda Sekty, Berlinkwe Niemce. Do występu przygotowała pani Beata Ziętarska. Przygotuje się Natalia Cejnowa, recytuje Oskar Licał. Na zgniłota, Jan Schutterberg. Memka mnie wyda, knepie kochani, musisz coś zrobić, skłóć z ludzim spaniem. Kto by tu widzy, tak ludzie spanie i tak ludzie wylegiwanie. Kłonią dać spic, a swinią żrec, nim coś robi, nim coś mił nic. I tak pomysły, nie czekaj wiele, chutko se zerwać ze swój postel. Wcognął wśród bukse i ludzi skłożnie, bo jest pomysły, jeszcze mnie wężnie. Taci dostał mi mamci strach. Byłbym skoczył najmniej na dach, ale co z tego? Tam prosto w szopie i krzyżbik nadze cesnął po snopie.
Łupu i konie swinią dał rzec, a mymka wici nie rzekł na minut. Mleko nie uciekło, słowo zasychte. Białka postawiła mleko na odzień, weszła na podwórk i rzekła do swojego chlopa. Nesie, tatku, biły pasuj, żeby to mleko z grunka nie uciekło. Tak chlop wziął batik, ustąpił w drzwiach i pasował. Jak mleko wyciepia, a po zemi ucyka, to on w niebatu ga prał i zastygował, żeby ona przez próg bił te niebośle. W tym przeszła Białka, a jak widzę, co sadzę, jej rzekła. Co ty robisz, chlopie? Jestem lepiej. A na to chlop, ku te mi kaza, zastygnął z tą mleką, jak ono by chcało ucyc. Lepiej se przy koniu postawić, jak przy mleku. Nie? Powinnam pojeździć Klary Meller, Westre Dieta oraz prozę, to również będzie ze słownika księdza Rodnata Sykty, jak lina wyślana muzyka. Przygotuje się teraz Mariusz Bunk, recytuje Natalia Cynowa. Westre Dieta, Klara Meller. To je do łygle pieni, jak Agnes na straży zbawieni. Łyp rynku zjadła rynik, kuli teły, to nie wie niech. Bo od półnika nie tkła wnetka, mózgle nie chleba i badżetka. Pół nieczesto dietetowo, leno zupka i schabłemi. Do te miodni aliteli, jak zwyk kyży przeniedzeli. Zjadła dręgo płebie szczerze, żeby strzemać do wieczerze. Na wieczerza miadł się trzap i prażnica na chapca. Nie za wiele, rozumie jaso, bo na dieco je Agnesa. Czejna wyga przesna wlazła, so łyża sna. Je chyba wnetka łysza leja, szczyłe je poprywdze teja. Jak lena szlana muzyka, ze słowa zyka. Bełe wersy muzyka. Tak so jedno dziewczą wępło z do domu, co nikt nie widzą. I na ta muzyka szlo. Bel. I uczas spinie pudrowas. A o dzewczu ani swiat nie pisał. Tak, tak, so wzum. I szedł we wies lene szekat. We wsecze je muzyka. Tu i łena nyrek i wze. Pomysł sobie. Wszedł do heci i zawrzeszczył. Muzyka, stać! Muzyka stanęła. Je tu nasza lena. Jo, lena, do dom, swinią dac. A muzyka dali grac. Przedstawiciel Szkoły Miejscowej z Połczyny, Mariusz Bunk, zaprezentuje nam poezję Stanisława Bartelka Łyńczyzna oraz prozę Jana Rzeżdżona, jak Maciek z Bluzakowa po świecie. Do występu przygotuje się Julia Lesną, recytuje Mariusz Bunk Połczyny. Stanisław Bartelek Łyńczyzna. Łyńczyzna to wies i miasto, i płela, i drodzi, i las, i dom rodzinny, to gniezdo, gdzie rodzi so każdy z nas. Łejczyzna to serca kontuśk, gdzie krew so burcleje i skwarzy, i nen malinci nurceczk, gdzie każdy swoje rzece kucharzy. Wanożą ledze po świece, głenią za błychą bogactwa i sławu. Równa knyle pije temu, kto serce, rozem i ręce z ojczystą związu sprawą. Jan Zieździun, jak macek z Brązekowa, po świece wywędrowy, wejdę. To dy wszeliaci chledzi na świece. Ale ta ciebie macka, ja ci był w Brązekowie, to trudno płesiekać. To cebelo taciny piarki, aż człowieka zdrygalo. Jak sojemu dobrze przyjdzie. Nywikszy z nich był z jego wózka. Jak padł deszcz, te na szpece tak zwisale, a jedna kropla z odregu zmarowa w dół, że tole tak broda są swicela. Dzewczyn tak dali te. Meś, macku, fejn wózk, ale we nie tak wyszpecowyli, jak tebe chcel nas błysk. Z nim była w jedno płemydia, doma, jak nenka postawila pylnie, w
Fein, bulwer, peszter, pyni, ze swyzin, kwas i mleka. Matki gedy, że zys bulwer z mleka, a tak mynia łycigel, jakby to bela trece zna. Nenka zacina wrzeszczyc, że to nie jest człowiek, le jaciś wemeś rynt. A mack pink talerzowy zemia i belo pomet. Negedy tatere, tak nie robi rozemni człowiek. Nenka mychca dobrze. Fein bulwe pośtem pyni, zaraz swizin kwasny mlika. Tebe rzek, jo, taci pyl nie jest maci, a ten jest jakby belłe szelali. Stacim nie ma co, łęso blus, ledzą psiksi. Poezja Tonda Bukowskiego, razem łys, które dieta, oraz prozę Józefa Cynowy, bursztynowy i serce. Przygotuj się Paulina Hebel, recytuje Julia Lesna. Józef Cynowa, bursztynowe serce. Weń. Jedniu dnia lusk, co pasyl pedla sa do myce krowę, przeszedł do swoich starszych i marzeń. Młysiajc świat, mi cignie norda, znud blumę wechy dają i znud wiatr wieje. Brzuści siepcą, że tam kłeździ zypie cuch z tewe sochlopa. Wronę na mnie krycią, że rnęcin sing, chłed co zwla już, młysia, młysia w świat, błesoty łydę się, tak mnie tu ściskę i klamreje, lęka se zaiściela. Knypie, ceś te, jest za myli, za slabi, w świece je ze mną, w świece je glut, tam są zli ledze, te tam zdzinisz, łestani, łestani doma. Tat knuty zamiar zżyli na ci. Wejdzie knepły w lecie i rzekł, nie chcesz być z piecucha, gdyż to mnie so widzi. Świat strasi, ale i łyci. Slabi w nim dziną, a łedwyżni zwyciężają. Muzi sic, le pamięty, żeby starszy i dobry. Cieknę psoły prawie do drodzi, przelecę do niełego nóg, którym był z nim na jedno i płe prosił łe w zynce głe ze sobą. Was tam je wechy wy i łe mnie dbę jak łe brata. Te jest was tą płeleca chłecna kund świata. Dwaj to dwaj, mogą so pomóc, leni? Knyp płe smuknął ptycha i so łyce sił, że dzemiel ze sobą przejacela. Dredził dnia z ryna, nenka łet prowadzela Józka do drewte przed brudzewską krzyżówką, ze so łet cękły wale. Ty damu peszni bursztyn, wekłe puni zemi, przekłe paniu stenni i mu rzekla. Weź, synkły, ten do mycy skór, ten bursztyn wezrz jak serce. Łęcem ze wspominel starsiech, nasi głe spłedarstwe, ecali nasi peśni strony. W nimie młec, milota, ewiernost. Cię międzyś wiedzę, jak winc części leżnostce, tej westrze na niełe, a co ty dobre mesle. Witold głe brewści, głe dieta. To je doch do łek lepieni, jak Agnes, my strach zgrebieni. Łepłe rynkły zjadla renik, kłylitełe to nie wie nich. Płet pylnika nie tkla wnytka, bluz glen chleba i ba dziecka. Pylni ciesto dietetowi, leno zupka i skabłewi. Dotem jodni aliteli, jak zwyk kyrze, przemiedzeli. Na płet wieczór zjadla gryzu, z leną soka saletnica. Zjadla dregą, płewim szczerze, żeby strzemac do wiecierze. Na wiecierza miat szybcza i prażnica na chapca. Nie za wiele rozumieje so, błe na wiece je Agnesa. Ciena wega przed sna wlazla, so łyża sla. Je chyba wnet kłysia leja, ściele je płepry w zeteja. Prezentuje się przedstawiciele Szkoły Podstawowej z Cerwowa. Pierwsza z nich to Paulina Hebel, która zaprezentuje nam poezję Ewy Warmowskiej, Bał
z lekwami oraz prozę jakiegoś pana czy pani Hirsch, Śpurowy Grzyb. Do występu przygotowała pani Dorota Maszuk. Przygotuje się Natalia Figlon, recytuje Paulina Kewelin. Ewa Warimowska, pana zleciała. Jedzę pana, ciężko puchu. 6 wagonów cygnie, przy nich kasze pszczeletne jadą i wzerają co je luz. A on lewiątką cyk wywił, swe punkty trzyma dwóch. I swój strzyżk przed wiatra chroni, bo se nie chce zmienić be. Łu i łe też liwer mają, że stryści z lewej strony prawie nurce przesuwają. Plus y z daka cecho sedzy, bo jak kto ma berny dak, temu bez wiek ani strach. Jak na letry na plac wiadą, na szkołowy snuży mól i je ze czci do sebezdo, ba nalegnie w dół. A w wagonach letów 6, przód ksa kwatko 2, bo je wiele inszych zetków, znac je baro chce. Hirsch szkołowi grzechę wyjdzi, czedy jupa czerował do szkole powszechny w lesach jumach, szkolny sztolc tesej dumnie rzekł. Te twoje graczanie to i twój jedyny szkołowi grzech. Te graczanie nie są trzyma do dzyso, leno jutra pisze na maszynie i nikt mi nie gudu, że ja gracia. Później jumio przegrzeszenie z rechunka ma. To była moja dryga w szkołowi łuce miągu. Dzyso, moja pensjuju tak i miurtku, że leno im porechować. W szkole w lysach rumach szkolny sztolc pytał se raz knypa. Kto napisał rzece i przygody Remusa? Wystraszony knip na to i tego nie zrobił. Tak to bywa, czy kto z młodych latach miasto łyczec, krowa na podwróżku pobrańczy pustu. Natalia Figron, która powie nam poezję Aloizego Nagla, Ćwiertkę Strzoda oraz prozę Aleksandra Labudy, Chlop Parłek. Do występu przybyła pani Dorota Marszowa. Przygotuje się teraz Dominika Orzeł, a recytuje Natalia Figron. Alois Nagiel, Ćwiertk i Strzoda. Bardzo was strzoda z ćwiertek. Kto z nich lepszym zjedz wiodra, że ja w zgodzie z świętym Piotra? Rzekła strzoda, będzie słońce, pszczoła do mnie przyjdą z mioda. No to rozłożony ćwiertk, twój miódk, między grosia wódk. Bił precz strzoda, z miartu mioda. Do mnie pszczoły przyjdą mi złota. A czy była strzoda, przeszły do niej pszczoły z mioda. Przyszedł pszczołów cały ród. Rzekłe, strzoda, miód je twój. Ćwiertk se zdaje głodzem chile. Smieje sobie z niego pile. Jedno na styl, cenne noce. Pszczoły zabyły o złoce. Pozdział ćwiertk, że spadł w mick. Pozbał płotko do domicy. A czy ćwiertk tej przyszedł do dom, będzie z głodze żył ze strzodą. Aleksander Labuda, chłop parobka. Ptuszka spowieczena, najma so parobka. Musiała go trzymać, bo ktoś by robił na górstwie. Czyli nie błoście grzył, tej doszłoby z parobka, ale tero ani lesz. Nad stramianną majała se wylnęła parobka. Chłopka dała mi to, dała mu łożyka. Z domu przemieczy chłopszczy robotę i rzekła. Tero le będziesz czużył i robił jak dla se. Ty będziesz miał u mnie dobrze. Parobk Juliusz Szwiba zabrał co rano do roboty. Pociął łorac, brunować, sac, sadzec, sec, żniwać, zważać, draszować, zostać, bulwę dobierać, wreczy zażerać, do dom je zważać. I tak w jedno w kół. Z
stawiał płotę, dozerował ogródka, reperował hecie, chliwę i stodoły. Znał się na każde robocie. Zakończyliśmy przesłuchania w kategorii klas 4-6. Teraz przystępujemy do klas gimnazjalnych. Jako pierwsza wystąpi Dominika Orzeł, starzyno, która powie nam poezję Jana Drzeżdżona Zapabzung oraz prozę Romana Drzeżdżona Werifci z Jetzwe Józwe Bianka, a słówko Józwe Tobelo tak. Przygotuje się Katarzyna Rambier, a recytuje Dominika Orzeł, starzyno. Jan Drzeżdżą Zapabzung. W noce wisięci tyś są wiele. Rozpływie dalej sudzywcie temat jezora. Płetę mu ich ręce spydale prosto w łebie, a w losem wiatr się mył przez cały noc. Reno po jezorze plewale kwiaty wiele, a ledzy gytale, że to są ptysi niezmyne. Myżie kylpę, a muzie dzebi kaczci. Dyka bela na jezorze w ten czas. Jeden rebyk zrobił prawie z lotorynka, a łena mu są w rynkach merka, jak pajici na sprzędze z loty. Myśtery płezung tu władze, myśte zaklęty w kamwinyści, dziewczęta śle za nim nadal. Tere wiele wieśnie są wypadle, a tadek zdrzyma ich czerwione jabłele. Łen nie widzi waszych wiele rynk dziewczęta. Kłec ciasa spadnie na nich czerwiony kropla krwi. Z tych peśnych, miodnych wisienków. A tej, jak wieczór na dindze nad jezora, zung se zapył. Glimbłek, glimbłek. Raza z wisienkami i z którym tatka płegacy. Roman Drzeżdżą urywci z Rzeciłę Józwę Bianka, a z córką Józwę to Belota. Józwa miul córka, zwala so Agnes. Belo do baro snysi dziewczę. Agnes miała w jedno płysę, fulknyw. A jeden belka ci, co del to nie ladzi na breje. Józwie łęso nie widzę, bo byl to z nimi lormos. Epitos są serni w ser. Derchłe mezy, jakby tyłe bryt ma nawet córci płegłęc. Nie mógł mu rzec, biłek mojej Agnese, bo mięso nie widzisz. Józwa barę płeg, nie chcę zrobić krzywdy, a wiedzę, że nęknyk barę są wiedzy. Jednym razem zys przesieknem beniel do Agnese. Józwa chwycir gusz. Łebca li wieczór, chłedzir z nurta w nurt emesly, jakby sojęły płezec. Mesly, emesly, aż byt na śpłetowny mesla. Przerychtowy fejn pacie, zaże się płebruska, eblozi, raz a skierku na pewni coś napisy, do hanta się knypa. Ciedy ten unuzet przesiedł do serdydą, łetem hantasia, ełys żelny paciet. To są pomysły, że Agnes musiała mu zrobić jaciś darek. Chłyty szkłęły drzesie, płewrusk, wzery, a tym lisi wielci wryk. Wzum do ręci krytka e przeciet. Knypie, tem już baro dalek dodu. Jak ty so zrobisz glodni, łeb droga, to są te łebryka zjedz, smaczny łeb, tweja Agnes. Jak ten knyp to łyzdrzyw, to są łebraz. Ewicji do Agnesy nie razy na brej. I uzwabę z te łebaloryt. A jak widzę, że jeły córka za tym bejna rykl, ty w jednej gdy. Ne, przestań blykać, doch ta ci brykman nie jedny ce. Nie minął miesiąc, jak Agnes znalazła są inni webedla. Tym razem Józwa byl z niełe zadowolony, bo byl to mądry i siekłewny knyp. A co najważniejsi,
syn łegaty łeg bur. A za dwa miesiące biak mój się wyprawić, chłód ci wieseli. Zaprezentuję się do Mika Orzeł, oczywiście gimnazjum Starzyno, ale mieszkanka z Warzewy. A teraz kolejna przedstawicielka gimnazjum ze Starzyna, aczkolwiek mieszkanka Berlini, tym razem Katarzyna Rambiot, która powie nam poezję Stanisława Jankę Cedowny Świat oraz prozę Jana Trzeszczona Łeb Przytulic. Obie gimnazjalistki do występu przygotowała pani Maria Ritz. A do występu teraz przygotuje się Wojciech Zielkę, a recytuje Katarzyna Rambiel, również aktorka. Stanisław Jankę, cudowny świat. Toż nie je to wiary, że niebo jak młode bania ze złotym łega słońca łebimy najzie ciepło. A jeśli to teta zemi z kłębicą zeloną wysiwką, tyfleczka ma farne kwiatków, lepłetne roci do se, na milą mgłę scena. Ewele, strzeta dresie, to je twierdzi dom, cały rys myły z ręka. A to wejle, kłyże janie, na cim piskla sedzi. Jakłeś, to je dziwny zach. Nie mogę widzę swojego serca cięć. Łe to i to tam zapytać, łe prywdzę ziec. Jan rzeździą łe przypylnica, łe suduch na pustkach i ledek. Ale te mają strach przed smętka. Je, taci malinci deśk. Łepsze pylnica. Serdzi przeważnie wziece łepsze pylnu, a wezer te ma swój ma blink łecia ma na drogach. Płynę so, tej łecie świcą dech jak gwizdę, a bo jak młodre ci. Ale jak łena lemerkę, że smynk coś zgryzieje przez droga, tej joj nie ma. Łedra zapnęka w steblo zięta i nikt jej nie musi widzieć. Prawie smyk ten wsiedkły wi. Widzi, że jedno steblo tyły zięta paro dresi. A gdy tym swoim dziwnym jak siadeno z glosa. Tę to jest słep przypylnica. Ale jej nie mam ciasę, tak nie byś tut chłestem w tym siedzę. Jak łem leś tekł siedz, ne te stebra przesta dreziec, a łem przypylnica cale bez blekle, bez żadna smyk, co za niem rysniełe bez drzel, kłedoch belo wiele innych dek. Cie to porowy co tka co pasynem zwierzę na mlese, cie płytk co mieszkę w gnoju, cie rocitnik wtedy łuje wszędzie fuj. Wele tyś, wtedy się leci, co tu dziedzie zieli, a mieszkane. I wsie z cełyny smytka dobrze znali. Dechę le za nim strzelę. A desie, co tu miele rozmaity łybowiąści, mogle so śpyrek chłelamiac, tak so chłytku jak biegale skrec. I tak trzeba rzec, że na chłystkach rządzil smytk. Cię to wezmie tak, cię inaczej, to jedno na to samłe, a to istne wskazywa. Ze Starzyna. Tak w ogóle to tak wyszło, że kończymy nasze dzisiejsze spotkanie takim mocnym akcentem werblińskim.
jako że ostatnia uczestniczka, przedostatnia w sumie, była to z Werblini, a teraz ma być kolejnego przedstawiciela z miejscowości Werblini, absolwenta również gimnazjum ze Starzyna i ucznia, to już jest zespół szkół ponadgimnazjalnych, liceum ogólnokształcące w Pucku, Wojciech Zielka, który powie nam poezję Romana Drzeżdżona, Baszka oraz prozę Piotra Ciskowskiego, Tata e Bik. Do występu również przygotowała pani Maria Pelic. Wojciech Zielkę z Werblini. Rąk trzeździąk, Baśka. Ty, co kunsyć gdetka mają, na kasiebach w kurtę grają. Na gra Baśka so nazywę. Kto je mądry, nędobiwe. Stery placu debeltowo. Chłece grają w jedno z głową. Ty mladi, tak zes nie tracu, cię deś trypa z tym placu. A w aciurce zule dul, kurta strzyska pynce w stół. Placec dec ci, dresie mej, musiać i se was wedoić. Kule cechi, nut być te, niech le ja ciś kontra dy. Wama glipę, myślę chłedzu, steredamę was po głedzu. To co idzę, zys je błek, dima i zakrety z drog. Zys ne damę raza su, tere je wiesyli dum. Kontra, nazad, a jeś rys. Cyś te bratku w rynku myśl, kurta w kulku idzę chutku, doch do ryna jej krótku. Piotr Cyskłewści, tatk Ebik. Ne wejle, cotka Martka ze zbela kul nas na kwestynie. Poniedzielk, ci co robilo cymno, toś zaklepil do dwiży. Tatk, jak on to w jedno robi, płenek nul chutku łytymknąc. Równak jak on chutku na dwiży łytymk, tak tyś chutku chcieli nazad zamknąc. Belo i równak zapustze. Cotka jedno śpyru, stoja i za proga. Chcąc, nie chcąc, musieli ją wpuścić. Cotka wlazła do kuchnie, sadla kule stole, zaczynla sopetac. Syle, hejzie Janie, pamiętaś te, jak te soki pilnęły z tyłu łebika w wieldzi wsi? Tatk nie wiedzy lu, co ich chodzi. Umbyl ciasto wylękli, równa kłedrzyk. Tyły i nie zabunda do końca ziecjły. Ci te chceś martwy, jutrze płewim jak to belo. Jo, wiśte, barowca. Tatk syć so inaci, wigu dni, zaczął wypowiadać. Ne jo, wejle, ci jest oki pilnęło stery łebika, a siedz z nim do dom, ten ciurt za nic nie chce lic. Jo, na żuden ert nie mógł przekłenać, żuden mytel mnie nie mógł w tym pomóc. Dopierze Józk, wiś, ten, co gadają, żeby nie ryśtyś w bani. Poradzy mnie, co bebikowi pod łagon płelec pech na terpentinę. Jak już grzyk, tak je zrobił. Żeby te wiedza, co ten bik westwyżył, łen mnej pkałeśelel, a nekel jak spężony kur. Już o wejle westrasil, że łen miały cecie, a ty iść co pech na terpentinę prysnul. Co je dostel za fyrt, sąd sedze gedale, że dzełe wyliem bardziej nieźle na bik. Ci mej bele niedalek do domu je zacząć wrzeście z dotrysy. Bialpy, bialpy, weź powrózka, że się bika, bo jeś tak ze trzy razy stodala w kulłe pleca. Cotka zacie laso spiec, a rzekla, wieś te co ja nie, równa kto był dobry sposób, co ce już poradzył. Bo jej naci te wetyłe bika do domu nie dostyl. A tere jej da dali, po terpentina. Bo mój Leon i trzech bardzo desyci w karcie. Zakończyliśmy nasze przesłuchania konkursowe. Przypomnę, 30 uczestników, 30 uczestników startowało. Teraz mamy dłuższą przerwę, oczywiście na poczęstunek. Serdecznie zapraszam. Następuje ostatni punkt dzisiejszego spotkania. Teraz mamy oficjalne podsumowanie i wręczenie nagród. Zaczynamy oczywiście od kategorii klas. Najmłodszy, grupa przedszkolna, zerówka. Tutaj uczestniczyły 4 osoby.
Trąba ze Starzyna. Bardzo proszę, podniosę. Na to proszę pani dyrektor Ośrodka Kultury Sportu Jutrzewskiego. I Paulinka Rora, Rzewistrzewo. Ja Klawikowska. Wielewicka Starzyna. Amelia Rąbca, Berlinia. Trzynę stał z warzywa. Druga nagroda Adrianna Burczak i Starzyna. Weronika Kryża. Radiacyjnowa Berlinia. Kamil Leslam z Warzywa. I pierwsza nagroda Julia Lesnał. I do zdjęcia. Ojej, pan Bogu zniknął. Znakomity w kategorii klas ponadgimnazjalnych Wojciech Zielkie. Się tworzy. Są punktami karnie, prawie punktami z płytnikiem. I waro krótkie. Kategoria 4-6. Kochani, to co z wama start? Nie myślę, że nie blusje, ale komisja, nie. Naprawdę, waro niści poziom, waro szwachba, latos bestąpila, no nie dano, bo nie było lepiej, latos. Będę miał problemy, żeby wytypować do powiatu, ale ci, co są wytypowani do powiatu, Dwa mazieci będzie do was dostał do finału, ale będzie tam jak no widno trochę, by to ten poziom nie trochę słabki. Natomiast kategoria gimnazjum, te dwie to dwoje dziewczyn. Jemy lze płyciak, jak się siedzę, jak jest wajslech. Właśnie u to płyci, was na pewno przyznajcie w pierwszy raz, ja. Wysoka klasa kasiewizne, słowo, naprawdę rewelacyjnie, barofe. Bardzo serdecznie dziękuję opiekunom, którzy przygotowali do tego rocznego 44. konkursu Rodni Młody. Niech ta mływa kasiewska nasza co rozbije i
To duje jedy wdzięcz gimnazjum. I tak się moje marzenie, jak nie bym trwali w teatrze w Strzelinie, do lewo. Ja bym was zgodziała, bo moi rodzice, bo moja siostra odechli. To jest od zwrócę do moich rodziców, bo na jesień, w grudniu, będę miał następne sztuka. Jest do moich rodziców, nie bym mali baro widzów w teatrze. Jak bym są zgodziała, to nie bym był baro, baro zadowolony. Bo tyle nam właśnie taczek aktorów jak was. Zaś tu my źródło ciejmy, jak oni pięknie recytują i nie wierzę w to, że wam pojedzie do Chmielna, jak wam czyta, tak samo. Bóg zaproszę.